Eivor, no tienes ni un rasguño. Han venido desde toda Inglaterra. Eivor, no creí que fuera posible que aunases bajo la pluma negra de tu estandarte a sajones y nórdicos. Han visto la tiranía de este rey elfo. Sería capaz de uncirnos a todos con su yugo para sustituirnos el corazón por su dios. ¿Cuál es el plan, Eivor? ¿Qué día es su festividad? Todavía faltan algunas noches, pero las celebraciones ya han comenzado. Deberíamos atacar ya. Me parece imprudente. Las calles de la aldea rebosan soldados. La noche del festín, pues, al amparo de la oscuridad. Atacaremos entonces. Uva no habrá muerto en vano. Esperamos instrucciones, Eivor. Hay que pensar cómo acercarnos, pero pase lo que pase, Alfred es mío. No nos esperan. No deberíamos encontrar demasiada resistencia en el camino. ¿En silencio y campo a través? Para cuando nos vean, será demasiado tarde. Tus mozos sajones pueden ser nuestros ojos en el oeste. Esas manos suaves están mejor lejos del conflicto. Mis exploradores informaron de que ya han llegado unos cuantos nobles para la celebración. Bien, si capturamos a los Thanes, serán un peligro menos cuando me enfrente a Alfred. Y podríamos convencerlos de que apoyen al nuevo rey de Wessex. Yo someteré a esos señores. Llevaos a Deor Lafiatebder. Puede que os ayuden a persuadir a los Thanes. Brother, llévate a Erke y Stow. Y toma a la guarnición y despachad a cualquier sajón que os crucéis en la aldea. Con gusto, Eivor. Todos sabemos lo que tenemos que hacer. Mellad sus espadas con nuestra fuerza. Esta noche, la última resistencia de Wessex caerá. Yo te sigo, Eivor. Y yo. Sed como lobos salvajes y cuervos rapaces. Firmes en la lucha, hacha en mano, para vencer esta última batalla. Y recordad esto. Alfred es mío. ¡Soma, conmigo! ¡Todos los demás a la aldea! ¡Rápido! ¡Avanzad y cuidado con los guardias que haya merodeando! ¡Id a la aldea y esperad a mi señal! Saquemos a esa rata de la iglesia con humo. ¡Alfred! ¡Da la cara! Y mi antorcha indultará a los últimos de Wessex. ¿Creías que mi rey iba a darte la espalda, Eivor? ¿Estando tu mano como está manchada de la sangre de Berham? Apártate, Goodwin. He venido a por Alfred. Alfred no está aquí. Y esta fiesta cristiana solo es un aguamiel destinado a atrapar a las avispas. ¿Dónde está?
reuniendo a sus aliados. A todos aquellos que quieran ver a Wessex bajo un solo dios. No ganarás Inglaterra con esta caterva lamentable de granjeros ilusos y necios impíos. Al menos yo no los abandono a su suerte huyendo como un ratón entre el cereal. Jamás entenderías mi sentido del deber y la lealtad que regalo libremente. Su plan para Inglaterra y el mundo bien vale mi propia vida. Canta pues tu salmo desafinado. Ven, cebacuervos, si tienes agallas. No temo a la muerte, puesto que esta batalla solo es el principio. Solo la oscuridad vendrá a recibirme. Te he vencido, Goodwin. ¿Vencido? No, en absoluto. Muero para que mi señor viva. Alfred te ha utilizado. Te puso la zancadilla para entorpecerme. Está retrasando lo inevitable. Mátame, pues. El hecho de que tú, cubierta de sangre y agotada, no estés más cerca de mi rey ni de su trono, no va a cambiar. Esta isla nunca será tu hogar, Eivor. No la someterás por la fuerza bruta ni te la ganarás con tu palabrerío altanero. Los sajones nunca nos doblegaremos. Mano a mano nos enfrentaremos a los ladrones y tiranos que miran con envidia a Inglaterra. Si tengo que derribar a todos los ingleses para someterlos, empezaré por ti. Señor. Thank you.
éxito luchando con el resto. ¡Estos hombres no se rinden! ¡Ni una mosca os quedará! ¡Quieto fuerte tras esa puerta de ahí! Buscaré una entrada. ¡Mierda! ¡Fuego! ¡Fuego! Iré a buscarlos. Vete, Eivor. No podrás con nosotros. Atascada. Tengo que ir por el otro lado. Necesito saber si Brother ha tomado la guarnición. Venga, levanta. No es momento de lloriqueos. No. Puedo. Hay una negrura que se cierne sobre mis ojos. Tengo miedo. Perdóname, Hungwald. Debería haber sido más rápido. No. No. Ha sido mi más firme protector, Elric. Eivor, ¿habías visto heridas semejantes? Lo llevaré a aquella granja para alejarlo de la refriega. Hungwald, escucha. Sobreviviste a la batalla de Bottleston. No te dejes vencer por este arañazo. Tengo frío. ¿Se ha adelantado el invierno? Aún te quedan bailes e hidromiel para calentarte, amigo mío. No lo creo, Eivor. Puede que pronto esté junto a mi padre. ¿Se sentirá orgulloso de mí? Te apretará contra el pecho
y entre sollozos de alegría te dirá que no hubo hombre con un hijo más digno que él. Me alegro de haberte conocido, Eivor. Mi gran... No podías hacer nada más por él. La amistad resuena hueca si nunca sufre amenaza de pérdida. Necesito saber si Brother ha tomado la guarnición. Trancada por el otro lado. Debe de estar bloqueada por el otro lado.
Buen trabajo, Gudrun. Espero que a los demás les haya ido bien. Ha ha ha!
Rover! ¿Qué puedo hacer? Buscaré la forma de abrir las puertas desde dentro. Creo que esos eran todos. Hay que conservar el control de la guarnición. Tengo que ayudar al resto. ¡Desafían a Dios y al rey! ¡Resistid! ¡Dios nos protege en su día de gloria! ¡Nos vais a vencer, intrusos! ¡Y menos durante la misa de Cristo! ¡Eso es! ¡Están huyendo! ¡Los últimos! ¡Hemos vencido! Primero tomamos la ciudad, luego Wessex. Jarl Guthrum, hemos sufrido pérdidas, muy graves algunas de ellas. Su rey ha huido y el pelele que este dejó ha caído. Esta derrota resonará en los oídos de todos y seré su señor antes de la primavera. Soma ha muerto. ¿Soma? ¿Ha muerto? Ahora está en el banquete que no acaba. No hay destino mejor. Muchos murieron luchando. Merecen tener paz. Podemos comenzar sus honras. Sí,
No tengo nada más que añadir. La gran recompensa espera a nuestros amigos. ¿Quieres hacer los honores? Nada los aguarda. Han vivido, han muerto. De sus cuerpos solo quedarán cenizas. Aquí termina su historia. Mejor que eso no se lo digas. La victoria es nuestra, pero nos ha salido muy cara. Jarlskon Asoma, fiel mano derecha de Gudrum, vivirá siempre en nuestro recuerdo hasta el fin de los días. Y Yor, guerrero, esposo y amigo, hizo el mayor de los sacrificios, y aquí se lo compensó. Y Hungwald, cuya bondad hace ahora que descanse junto a su padre. Que su Dios lo acoja en su seno. Aquí despedimos a nuestros queridos difuntos, a nuestros guerreros caídos, que lleguen pronto a su final. ¿Gudrum? Cuando el alguacil murió, ¿le reconfortó saber que pronto se reuniría con su dios? Estaba muy tranquilo al final, como si la muerte no significase nada. Los años pasan y cada vez somos más voraces. Derramamos sangre, robamos, acaparamos. Todo se nos hace poco. La vida misma se nos hace poco. ¿No te tranquilizaría saber que hay algo más después de todo esto? No guerra y valor, sino paz y calma. Creo que el más allá que los hombres imaginan no es más que el reflejo de lo que se arrepienten en vida. Ahora lo único que deseo es vivir rodeada de mis amigos. Eso es lo único que importa. Alfred me hizo jurar lealtad sobre la cruz del hijo de su dios. Tenía una fe tan profunda por un objeto tan sencillo. La cruz me ardía en la mano, como si acabase de sacarla del fuego. Fue un sentimiento extraño e intenso, pero desapareció al instante. Jamás había sentido algo así. ¿Qué haréis ahora? Lo que debo hacer. Inglaterra es ahora mi hogar, Eivor. Y haré. Debería ir a decirle a Suamburo lo que ha sucedido con Hungwald.
Mejor que lo sepa por mí que por un desconocido. Saludos, Eivor. ¿Eivor? Swanburo, lo... No. Dioses, no lo digas, por favor. Eivor, no lo digas. Lo siento. ¡Mi Hungwald!
¡No! ¡Dioses! ¡Mi cisne! Luchó con coraje y nos concedió la victoria. Tu querido Hunwald murió como un héroe y como tal lo recordaremos. ¡Dioses! Sé que se habría desmayado de oír semejantes elogios de tus labios. Gracias, Eivor. Gracias. Ahora camina entre guerreros. Imagino que sí. Un hombre afortunado. Sé que las palabras no sanarán un corazón malherido. Te dejaré llorar su pérdida. Que sepas que nos tendrás aquí siempre que nos necesites. Tengo algo para ti. Un mensaje bastante extraño. Hamptonshire ha caído y ha arrastrado consigo el reino de Wessex, pero a un coste muy elevado, tal vez demasiado. Descansa, pues. Te lo has ganado. Con la ayuda de muchos. El tiempo dirá si ha merecido la pena. Quiero ver el mapa de las alianzas. He cambiado de idea. Debo marcharme.